Ni tazüka sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, ni kong dang tajung nai moatsüogo, na tenüng asanger, mapang tatsüka yangi ne ken dena, onoki na külemdang. Kibuba dang Tsüngrem, ne temoatsü, ne taochi laniba maneni jazüka, Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masü. Amen. Asenoki ken kar tendi, ken züngdangba 41, hymn number 41. Tsüngrem mulung jala nasa, tiptep tesüngzük lir. Tsüngrem mulung jala nasa, temenen malita. Tsüngrem mulung jang oi, yokba kümtetdakba. Tsüngrem jala nasa, onok süta yua. Tsüngrem mulung jala nasa, tesünep tajung ta. Tsüngrem mulung jala nasa, kümzükba ajurur. Tsüngrem mulung jang oi, yokba kümtetdakba. Pa mulung jala nasa, onok süta yua. Tsüngrem mulung jala nasa, nechiba yangchita. Tsüngrem mulung jala nasa, tesünep telela. Tsüngrem mulung jang oi, yokba kümtetdakba. Tsüngrem mulung jala nasa, onok süta yua. Ken züngdangba 48, 48. Hymn number 48. O kü Tsüngrem, kotali sümangseta, ne keti yangluba lima tenzür, petilutem angur tsüngmong kanga shir, ne aintem ajak lenai sayur. Idangji kü nelai kena tener, kü Tsüngrem na koda tulu. Tsüngrem na kotak tulu. Ken züngdangba 167. Hymn number 167. Ken züngdangba 400. 400. Tongpang tamang agi agizüktsü osang, yashi tanü aser teti Yisu kasatang. Pai menenpur kümzüker shirang aneptsüner, timtem yipru anendaktsür pa dang tu aser teti Yisu kasata. Ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Pa tenüngsanga, pa tenüngsanga, ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Amenemburtem par tanasa mapa bushir. Arung menemburba tsüngdang ne tai nangzüka. Pa ya shir mentem bena ni amai tsüli. Anen ni ama tatok o pai ne den jembir. Ya shitare aser teti Yisu kasata. Ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Pa tenüngsanga, pa tenüngsanga, ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Shibai Peter tai atoba tang ai tetsübu. Tonga taka mapai na mera tai yutsütsü. Pai meyimba letsüngba dak metalokdaktsür. Pai na meyimba tajarba dak metaloka. Ya shitare aser teti Yisu kasata. Ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Pa tenüngsanga, pa tenüngsanga, ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Aina toba tzüyim yiruma nung pai jajar. Kaling nung ama pai asen yirua anentsü. Shibai Getsemane nung timtema sarasadem. Asen timtem nung tsübong arung lemsateper. Ya shitare aser teti Yisu kasata. Ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Pa tenüngsanga, pa tenüngsanga, ajak melenaka Yisu memelenshitsü. Sorry, Morgan. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsür. Odang nüngdak mapang nungji odang sarasadem yaritsüka. Asen fellowship nung küm 16 ojala ka tang alima nungi pilago. Kikala longbatsür. Ozü ki sür tatsüka aor lir. Odang aji sarasadem bilemtettsü shiader. Taonung asenok den speaker ji Doctor Teka Walling, Discipleship Bible College nungi lir, pa Mekeli nungi lir. Asenok ajak temoatsü angutsü, Tsüngrem dang sarasadema mena tadi. Sentong nung taba Events of the Year ta lir. Anungji tang iba mapang nung media ajanga ibaji yoktsü, aser iba sülenji dang ano maneni chairperson ya lir tekülemji aotsü ta asütsü. Anungji taba Events of the Year, kümbi yonga koda Tsüngremi lanani aru kechi inyak ibaji kar reprangdi. Asen Tsüngrem dang tashi agi kentenang, Tsüngrem dang tepela ola ayimokjang, arungba kententi amangba purtem ajak, mulungjang ajaki ola ayimtenang. Pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menen ajak pa shitoktsü. Asen Tsüngrem indang alima dang sangtonga, kongki ola jagi ola ayimokjang, arungba kenteni asen Tsüngrem moajang, mulungjang ajaki ola ayimtenang. Pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menen ajak pa shitoktsü. Pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu. Ni kecha metsübutsü, na kü tekümzüker, na teti kü den lir. Tesem yipru aroka, ni kecha metsübutsü, na kü tekümzüker, na teti kü den lir. Kü ajak, kü ajak, kü ajak ne nem agütsü. Kü ajak, kü ajak, kü ajaki ne nem tushir. Tanü asüng aser teti ne tenüng asangtsü. Tanü asüng aser teti ne tenüng asangtsü. Ne o nung zülua lir, atangji ser taküm ni lir, ne meimi kü taküm alangzük. Yisui ne dang ashir, ni teti ne den alitsü tesünep, pai sünep agütsür. O Kibur, na kü teimla, teti na kü jenoka, temulung lemtetba Kibur, ne tenüng asanger. Alima ajaki pa den tushiang sensoang shijang o, Kibur ne nem asanger. Yisui ne dang ashir, teti ne den alitsü tesünep, pai sünep agütsür. O Kibur, na kü teimla, teti na kü jenoka, temulung lemtetba Kibur, ne tenüng asanger. Alima ajaki pa den tushiang sensoang shijang o, Kibur ne nem asanger. Alima ajaki pa den tushiang sensoang shijang o, Kibur ne nem asanger. Ajaki ne tenüngsang kententi, alima ajak dang na ajungba sangdonger. Kü ola ajaki ne tenüngsang kententi, alima ajak dang na ajungba sangdonger. tenüng ni piladang, tsütsü mako. Yisu ne taochi, ni ajungker. Yangi asenoki tetidang meima aser aküm agüja aliba asen arogo nung sanükeri anir toklang tenzükertem. Asen Duncan Fellowship nung züngsema lir senior citizens temi anir, asen kümtetdakba Kibur Khrista dak amangba pur koika 2023 asoshi tatembangbuba senep nung adentsü asoshi iba tekülem kidangi aitogo, nenok ajak menden tenüng nung aser arogo tenüng nung pela shishia agizüker. Ano iba dang külemi, pei nüngdak asoshi ainlen jajartem kar dang atao nung iba tekülem nung tensema lira bangla, nenoka maneni arogo tenüng nung pela agizükba shisemer. Ano iba den social media ajanga iba tekülem nung kar dang atao nung tensema lira bangla, nenoka maneni pela agizükba ibaji lemsateper. Asenok ajak temulungjang ka aser mapang tatsüka yimya balala ajanga asen tianglur Tsüngrem külemdang, asenok ajak pa nungi temoatsü anguba mapang ka asütsü temulungjang nung sarasadema mendeni ta ayongzüker. Kenden mapang asenok choir ajanga kanga dang jangartema agiogo, choirtem küm 50 nungi tang tashi kanga dang sentong balala nung parnoki shilem agia arudaki, iba asoshi asen choirtem dang kanga dang pelaba ibaji shisemer. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni dang moajang. Ano iba dang külemi, DABA Events of the Year, koba DABA Media ajanga asenok dang küm piyonga inyakba noksatem kanga dang junga yanglur sayuogo, nenok dang kanga dang pelar. Ano iba dang külemi asenok leni maortem aser kodama sürtem kidang mener asenok tekülem nung külemi tentettsüsa sentong yangluba ajak ya asenok DABA Media ajanga inyakba mapatem lir. Anungji DABA Media team danga kanga dang pelaba ibaji shisemer. Asenoki iba tekülem tenzüka asenok ajaki shilem agia ken ka tentsü, ken number 119, küm tasen den ozü taküm. Hymn number 119. Aser iba ken ya tener külen program nung agütsü aliba ama sarasademtsü asoshi Mrs. Bendangmongla la dang asüngdanga atar. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker tendi. Küm tasen den ozü taküm, asen tenshi akümtakjang, ne o akili jepdakjang, aser ni nangudakjang. Temeshi takoksa Tsüngrem, na teti kasa tang alir, Tsüngrem o melentepa, onok nem bener arutsü, ne Tang asenok ajak temulungjang nung mokrema sarasadema alidang, ni asenok den sarasademdi. Temeshi kodaket Tsüngrem, ne temeim taoji olura, onoki ne tenüng asangtsü koda tetemsü. Kibuba taküm Tsüngrem, na kangki nung asütsü bilema, iba limai aruba Yisu, nai onok kümzük, January mezüng nungi tenzüker, O Kibuba taküm Tsüngrem, anogo 365 tashi nung, nai onok taküm kümzükba ya koda, ne tenüng o sardang asangar ni Kibuba, onoki tajung kecha inyaka mali, saka nai asadang onok lenji aru, ne tenüng asangar, Kibur taküm Tsüngrem, iba alima nung masür mali, tetiatem aruba lima masü. Anungji tasürtem aika jurugo, saka ajak nungi nai ne kübok nung ajenloker onok taküm liarudaktsü. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asangar. Kibur taküm Tsüngrem, ne taochi ajanga tesüngmangtsü onok liba liru ajunga nung tiptema liarogo ni Kibuba. Küm aser anogo memeteti sitema arogo. Iba mapang nung, onok tayimtsü nung senirtem, train nung senirtem, gari bala nung senba, nai onok kümzüka arogo. Yangi tasen nungi kümzükba aika lir. Kü taküma arishi tasen agütsüba nung nai kü taküm jajadaktsür. Aji oda, maneptsüba tashidak ne tsüngdang keta maka nung, koika ano taküm kümzüka lir. Ne nem dang tenüngsang tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, iba küm balaka, wara tapu balala aika liaka, nai onok jembua yutsü. Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi, ne temeshi ain monsara. Anungji Kibuba, iba küm balaka, yipru mopung ya azükdaktsü, earthquake marudaktsü, tsüsem kecha marudaktsü, iba Nagalima ne wazüka yutsüogo. Onoki amangba agi masü, nai asa lenji aru. Tongtibangsa iba taba kübok fellowship ti den Brazil ka, nai tenzükertem ka tanga, kibong nung tasüba marudaktsü, hallelujah, ne tenüng asangar. Taba nung, sanükba langmang nung shir külen, tanü shirnem, lokti balala nung, koika lir, nai tasüba magütsüba atema, ne tenüng asangar Kibuba. Onok ya amangba agi masü Kibuba, saka nüburtem mechi nung, nai ajungketogo. Kibuba taküm Tsüngrem, lokti balala, tila tiba nungi tulu tiba tashi, nai iba mapang, tai toktepba mapang tesüdakjang. Kibuba taküm Tsüngrem, liyonga arudang, onok aika dang timtem ajurugo, tasüba ajurugo, saka ne onok taküm kümzük. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asangar. Kibong nung meputepba kar ta lira bangla, joko kondai shi ka dang lir, küm tasemba arutsü li nung, iba küm matemdangsa tatok agütsütepdi. Society balala nung meputepba kar ta lira bangla tatok agütsütepdi. Kibuba taküm Tsüngrem, onok yamai jangratema alir, saka arla kecha makaka kidanger koba state nungbo timtem aika taloker. Alima chiyonga nung yamaji lir, saka Nagalima nai balaka meim nung, injang ola mangashidaktsü, küm tepiong nai onok azüka arogo. Yipru mopung jenti nungi kümzük, tsüngyaiba nungi kümzük, kiraksaba nungi kümzük. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asangar. Tsüngrem pezü perongla, liyonga arudang, nai onok nem temoatsü dang agütsüogo. Lanurtema nangateter jenti sotetdaktsüogo, aser mapa nung jenti ngudaktsüogo, zünger mapa mangurtema onoki taoji meshitsür. Kibuba taküm Tsüngrem, na tesüngmangtsü Tsüngrem, taoji agi sünga aliba taküm Tsüngrem. O Kibuba, ne tenüng asangar ni Kibuba, taoji agi sünga aliba taküm Tsüngrem, ne temeim taoji olura, nai kanga dang onok meim, ne tenüng asangarogo. Tanü iba mapang ya, onok tatok agütsütepba mapang, nai kibong shia den jembiang, Kibuba, nai onok atema tesüngmangtsü ajemalua iba limai aru, saka tatok magütsütetra onok amajok nung amangba sütsü. Nai tatok agütsütsü onok dang shia lir. Nai kangki dong nungi tatembang nung, ne dak ne agi atsünger, kojalagi angenba, aikurang semtsür dang angsünga, tatok agütsü. Iba küsa temeimji onoki agizüker, onok melen na iba lima yarua, kangki nung tepset. Anungji Kibuba ne nem bendang agütsüdi, anogo mapang ajak na kübok ma nung arogo, tsüngküm ajunga nung nai moatsüogo, hallelujah, Kibuba ne tenüng asangar. Kibuba Tsüngrem, koba mapasa onoki nguogo, ano tang koika inyaka aotsüba lir, balala nungi nai ajungkodang, Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi, ne ain, tesüngmangtsü onok den tena lirgo. Ano onok yamai jangratema liaka, kibong balala nung aika nüksyima lir. Kibuba, parnok dang ya nai taneptsü agüjang. Kibuba taküm Tsüngrem, nai alirongsen shisatsü aser tesüngmangtsü jangratema lidaktsütsüsa liaka, tenlaki memenungraba, na külemtsü menungra mebilemba, ibaji sünga lirgo. O Kibuba, benjong masü saka konda ishika iba küm ya atongtsü asoshi joko mapang aser anogo maka. Anungji benjong bentsü jangratema jajema litsübaji masü saka, onok temokok agi süka, ne dang tatok mishiba mapang südakjang. Kibuba taküm Tsüngrem, na tesüngmangtsü taochi agi sünga aliba taküm Tsüngrem, na yangi aliba dang masü saka, koba jaka nungsa Kibuba, ne angadagi parnok nem atangatetba agüjang. Onok jangratema lir yangi, saka bendang lima sünga, treatment agiba, itemji taneptsü kiner, na taochi akaba Tsüngrem, Yisu, Lazar sarudaktsüba, temeim taochiji onoki agizüka mangar asünung, ne taochi ajanga parnok nem taneptsü agüjang, onok pelateba, yangi tajungtiba, sübur ji ajemer liaka, aika ano tepok dak lir kodi Kibuba, parnoka ibai tejembiba mapang ka südakjang, melenshiba mapang ka südakjang manu Kibuba, ne taochi ajanga, parnoka tanela aser taküm aneprongla kümzüktsüsa temulung meyipa mapang südakjangma. O Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim taochi olura, nai ya tashi moatsü nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, ne taochi ajanga, koba media ajanga tesayuba balala, choir ajanga Tsüngrem, osang ken agi onok temulung nung kongshiogo, ano sentong leni anir, koba tesayuba balala, nai agütsüba sempet balala ajanga na tushitsü lir, nai onok nem temoatsü ngudakjang, aser onok temoatsü mungi maotsü nai semdangang. Ano ajak den alakteta, koba ne tenzüker arua jemalua yangi mena lir, iba sabang nungi nai iba ajungketba ajanga, onok ajungba temoatsü tulu ngur, iba ki toktsütsü nai yardiang. Asünga noko joko küm tasen nung ajurutsü, koba tiaka nai ernemja lir, onok meimchiri memetet Kibuba, nai dang meteta lir. Anungji Kibuba, ne taochi ain ajanga, onok ajak iba küm tasen jagi aitsü nai onok temsa, arishi moajang ni ta. Ne nem dang tenüngsang tulu agütsüra, iba sentong matem tashi, ne taochi ain jagi, Tanela Temeshi ain jagi moshia moajang ni ta. Khrista ajanga tebu dang sarasademer Kibuba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Praise the Lord. Ngadang pelar, Tsüngremi tsürabur taküm maneni moajang. Asenoki number 3 dang jagi arudi, Temeja Ken, Nungti Lanur, in charge, Miss Imnajungla aser Miss Imjunginla dang ken atentsü asoshi mapang agütsür. Hello, check. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello, check. Hello, check. I heard a great voice out of heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men. He shall dwell with them, and they shall be his people, and Almighty shall wipe away all tears from their eyes. There shall be no more death, neither sorrow nor cry, and no more pain. The former things are all passed away. He that sat upon the throne said, "Behold, I make all things new." He said unto me, "Write these words, for they are faithful and true." And it is done. It is done. It is done. It is done. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, the King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. The Son of Man, seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. The Son of God, the King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. The Son of God, King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, Prince of Peace is He. Son of Man, seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the Son of God, the King of kings, the Messiah, Jehovah, the great I am, seed of Abraham. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, King of kings, the Lord of every name. He is Lord. Aro pelar. Paji Alpha Omega, tetenzük aser tatembang, Tsüngrem chir, chubatem madak chuba, kiburtem madak kibur, ta asüba ken agi, sendeba alirtem ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi jala jabasotem sempet aser taküm maneni dang moajang. Number 4 buba dang jagi arudi, aser bilemtetba mapang, asen sa nüker nem dang mapang agütsür. Asen arogo nung, asirtem 144, tang kabaji atata shinung asübaji. Anungji sanükertemi kempiyong nung banner ala keruba ibaji lir. Parnok Tsüngrem den teti alidaki oa tokogo, saka aküm lirtem parnok atema asenoki sarasadem sütsü. Parnoki toktsürba kinungpo kinungtsü chirnungertem temulung shirangba nung lir, parnok atema sarasademtsütsü. Saka ano parnok mapa tajunga asenoki bilemteter. Arogo nung aser lokti tentet balala nung parnok madeni arogo makümtet. Sa parnoki bener aruba agi arogojia tanü yamai sentsüwangshia lir. Anungji parnok mapa tajung bilemteter, ano anünga lir baburtemi, parnok ama Khrista arogo yangerba nung, aser alima yangerba nung shilem agitsü. Asenoki shirnok alima nungi pilaogo, parnok asoshi Tsüngrem tenüngsang agütsüdi. Aser anünga toksüba purtem atemaji, kinungertem atema asoshi sarasadem tesünep meshitsüdi. Anisüng meshitsüdi. Tang iba kabaji ata tashi nung asüba, asüngang funeral lir parnoka par kibongji bilemteti. Külemi dang asenoki shilem agia sarasademdi. Tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. O Kibuba, ne o atangji taküm o lir. Meimchiri rajemtsü makok, masadangma. O Kibuba, küm tsüngda nung, arogo nung funeral agi aruba, mangmong sentep, aika dang agi arogo, tali arogo Kibuba. Onoki mezüngsemer dang ashi, onoki munguchimer dang ashi, tali alitsü aoba. O Tsüngrem, shirnok onok den lia aru. Shirnoki Khrista arogo yangerba nung shilem tulu agi, shirnoki lokti aser kibong yangaroktsür parnok oadok. Parnok tejak onoki mangur, O Kibuba. Ajisaka Kibuba, parnok mapa tajung onoki bilemteter, aser parnok mapa tajung nung onok tanü anisüngzüka lir. O Tsüngrem, na koda tulu, O Tsüngrem, na koda tesüngmangtsü, na koda tulu lir. Tsüngremi pututem nung, anogotem nung, inyakbaji kanga dang tulu lir. Tamang agi dang tenüngsang tetushi tulu agütsür. Shirnai iba alima nungi bener oadokogo. Kanga Kibuba Yisu Khrista arudang, mezüngshia aruba purong nung adentsü onok tamang timla. Ano pari toksüraba apu ani, chirnurtem, kinungertem temulung shiranga aliba mapang, parnok den ne tesünep lidakjangma. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademtsür item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Program number 5, Musical Piece in Charge, Christian Education Ministry. Tang parnok nem mapang agütsür. music instrument tapu balala amshia, nüburtem ayongzük nung Christian Education Ministry dang kanga dang pelar, ano tesayurtem shirnoki mapang lindok mesasai ken sayua arogo nenok danga kanga dang pelaba ibaji shisemer. Number 6 dangi arudi lai azüngtsü mezüngbuba nung Mr. Purwabang, mezüng Samuel, 22, 2 nungi 7 tashi, tanabuba nung Miss Moanuchitla, Philippi 3, 15 nungi 21 tashi, tang kaken kaken ta arua agi lai azüngtsü asoshi mapang agütsür. Agüja aliba lai nungi Mezüng Samuel tapu 22, tukong 2 nungi 7 tashi ni asenok den yamai azünger. Aser nisung shirnok tajemzük tia nung sentsütsürtem aser temulung mechi alirtem ajak külemi pa dangi senden. Aser parnok madak pa tanishir aküm. Parnokji nisung 400 shi liasü. Yang nungjagi Dawidi Moab lima Mizpai ao. Aser Moab chuba dang ashi, Tsüngremi ni asoshi kechi inyaktsü aji ni memetet tashi, kübu aser ketsü nenok den arua lidakjangma. Aser pai parnok Moab chuba madangi anir aru. Aser Dawid mitsa nung aliba mapang tepiyong pa den liasü. Aser ainkar kati Dawid dang ashi, Mitsa nung teli, ainshiang, aser Yihuda limai yang. Idangji Dawidi ainshia ao, aser Heret army aru. Sauli Dawid aser pa den aliba nisungtem bushitetogo ta angashi. Tang Saul pa ket nung ne amer aser pa tenzüker ajak pa anasa nokdaka lia Rama tenem kolak nung tamarisk süngdong kübok Gibea nung mena liasü. Sauli pa anasa nokdaka alir tenzükertem dang ashi, Nenok Benjamin nüburtem angang. Yisi chiri nenok nisung shia nem alu aser tsükmenatsü lu agütsütsü asü? Pai nenok ajak 1000 madak tanishir aser 100 madak tanishir kümdaktsütsü asü? Tsüngremi moajang. Philippi 3 tapu 15 nungi 21 tashi yamai azünger. Anungji asenok koi ka tapensa lir, iba mulung sentsüjisa lidi, aser nenoki langka nung temulung sentsü balaka lira, ajia Tsüngremi nenok dang jungkai adokdaktsütsü. Saka asenoki kechi tashi tongtetogo, iba ozüng jagisa asenok jajadi. Adianutem, nenok külemi kü chilu ajizükertem liang, nenok tatishitsü asoshi onok lir, aser shiri onok ama jajar parnok ajizükang. Kechiyong Khrista kangki tsükchirtem ama, aikati jajar ta ni nenok dang aiben shiogo, aser tanga ni jeba ashir. Tatem nung parnok samatsü, parnok Tsüngrem pei tepok lir, parnok oluba parnok maksü nung lir, aser parnoki alima oset indang bilemer. Saka asen senso kotak nung lir, aser ano idak nung jagi kümtetdakba ka oda, Kibuba Yisu Khrista arutsü aji asoshi asenoki atar. Pai koba inyakba agi ajak pei kübok ayutsü akok, aji inyakba ama do pai asen tajemzük temangji melenshia pa sentsüwangshiba temang ama tasen kümdaktsütsü. Iba ya Tsüngrem o lir. Lai o tajung ola tejangja agi telok ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm ano maneni dang moajang. Asenok joko mapang tatsüka amener asünung, karbo tera amozüka aor ama angur, Dimapur ama winter kanga dang mesü anguba jaka ka nung, Süshi talem semer, menden tajung nung mener, mapang tatsüka amendang, amuzüka obaji yimya dang. Aji na tai masü, saka asenok tsüngküm mongbu tai. Anungji, asenok ajaki saksalema iba dang külemi, karbo, kanga dang serious a mena angur saka temulungjangbo, yashi yakanü ali ayuba pomdo, kodang apoktsü ta, tebilemba nung ano karbo mena litsüko ya. Aser ano iba denji, karbo ano, iba sentong yang temerang, border area lenji logi shishia lutsüba, yongya süta mena litsüko ya. Anungji, tang asenok dangi Tsüngrem bena arutsü, pa arudang, asenok ajak ken ano saksalema, mentally, physically a refresh sa, asenok ajak külemi ken nokdakdi ne. Amentsü, onük Khrista asen nükrang, Ibri 12:2, onük jembir Doctor Teka Walling, tang asen lenir nem, Tsüngrem o jembitsü asoshi mapang agütsür. Iba mapang tajung asoshi, Tsüngrem tenüng sanga sarasadema nokdaker. Yangi pastor ya anir arogoburtem koinaka sa sentepa lir, nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Asenok New Year onük Khrista asen nükrang. Khrista dak rangloker jajaba taküm ka. Mesüra, asenok Christian taküm ka ama, asen jajaba liba liru nung koma jaja aotsü, koma lia aotsü, ibaba onük nung Khrista asen nükrang nung jembitsü sarasadema nokdaker. Asenok ajaki sarasadema mendi aser iba onük ajanga asenok ajak temoatsü angutsü nenoki sarasadema atadang ni tatsüka sarasademdi. Kibuba Yisu, küm tetenzük nungi ne dang sarasadema ataba, tanü iba küm tatembang anogo, 2023 küm tatembang sentep nung atentsüsa koinaka arogo, ya asoshi ne nem tenüngsang agütsür, aser koinaka ne takalem nung tendaki parnok takümtem asoshia sarasademtsür. Nai onok dang meimba, aochiba, timtem ne nung takangshia arua ka item ajak azüzükteta, onoki kümkümshir tanü yangi arua ne nem tenüngsang agütsüdang, Tsüngrem ozü sarasadem nai angashiang, ozü longjemer ne dang mepishiba Tsüngrem nai angashitsü aser langzütsü tenük tamang akar. Tang onoki ne o dangi meyipdang, ne o agi onok den jembiang, aser ne o ajanga onok ajak temoatsü angutsü Oba. Na nungi taochi ne teyari akina sarasademer saidem ajak nai koda mulunger iba amaji dang sang. Amen. Khrista asen nükrang. Asenoka Christian kaka, Tsüngremi jatetba nübur kaka lir. Iba amaji, asenok teraji reprangdangra bangla, Tsüngremi Abraham jateter, na nungi, ne metsü nungi, ni alima ajak kümzüktsü, ni na shimer ta shimtetba. Aser Tsüngremi, na aser ner kibong nenok nükrang kü dak yuang ma nung, ni kechi ashir, ni koleni anir, nenok anitakang ma nung ta Tsüngremi ashi. Tsüngremi Abraham ya Lipok tapu 11 tatembanglen jatet, pa den tezüngzüktepba 12 nung agi, 12 nung tapu 12 nungjisa züngyonga lura bangla, aya wara ka aliba agi Abraham aser par telok Egypt pei alu. Parnok Egypt pei lur külen, timtem kechi atalok, kibong tia raksatsüba, lokti tia raksatsüba, asenoki azünger aser angashia dang lir. Kechiba Tsüngremi Egypt pei telu ta ashi. Abraham danga, Isaac danga, Lipok 26 ji züngra bangla, Israel nungertem dang, nenok joko Egypt pei telu ja, Joko Egypt lima temeim. Israel nunger Egypt lima tepok dak alidang, aser parnok atudang, Tsüngremi ashi, joko kodanga nenoki Egypt lima mangutsü, nenoki meyipa ter prang ta asü. Saka Israel nungertemi Egypt menungra. Adianutem, mezüng shimba nübu Abraham aser pa nütsüng, Khrista dak jatetba par kibong aser par telok Israel nungertemi, parnoki Tsüngrem dak par nükrangji meyutet. Kechiba meyutet? Kechiaser parnok kechiba Egypt jagi alutsüsa aküm, Egypt lima nung, sorry, Canaan lima nung ayawara aliba ajanga parnok ajak ya Egypti aiba otsü lir. Ayawara tetezü kechi? Asen tamang nung tatidangba, lendong shisa pulu arudang, tamang tendangba mapang ka arudang, asenoki asen focus, asen nükrang Tsüngrem dak nungi yutsür, alima nükrang dak ayur, iba tatishitsü indang ashir. Kechiaser, Tsüngremi ashi, Canaan lima, mamatsü aser nina mojitsü agi yima aliba temu limaji ner lima asütsü. Tanü tashi Israel temu lima ka ta asenoki azünger meteta dang lir. Temu lima ka nunga ayawara aruna. Adianutem, asenoka Christian ta kümago, sentepi teti aor, sarasademer, laishiba azünger, Tsüngremi mulungba ama inyaker, laishiba nung kechi shia lir aji inyaker. Saka asen Christian taküm ka nunga timtemji marutsü na. Canaan lima nung ayawara aruba ama asen taküm nunga, Christian taküm nunga tetendangba arur. Taküm küm aser taruba küm temjir prangdangang asen taküm koma liyonga arogo. Timtem okrong tia aika dang ajurugo. Tamakok aika dang ajurugo. Sensakbo tia ya yugo. Asenoki iba mapang nung Israel nunger ama Egypti ayasüng mai. Kü nükrang tamadok mano, iba nung jajang mano, ta aser shimtetba Abraham nungi iba amaji taküm liyonga aruba, iba tejang matsüjangji asenok ya lir. Tanü asenoki aiben, aibelener aser iba amaji asenoki oa toker. Asenoki tashi mangatsü ta meteta, Tsüngremi ni kü nükrang yangi yutsürago, ya akohi, ya inyakang ta ashiba, aser liyonga aruba otsü Laishiba nungji zülua lir. Tang asenok lai azünger ya züngba 1 Samuel tapu 22 nungji reprangdangra bangla, iba nung ya ashibaji, yangi Samueli Saul dang shin ma ayuba atalokba otsü lir iba tapu ya. Sauli kodang mapa tamajung inyak, Tsüngrem mulung nungi pila, Tsüngremi mulungba meinyak, saka pai mulungba, pai bilemtetba dang inyak, idangji Samueli ashi, O Saul, nai Tsüngrem ama tokerji, nai Tsüngremi ashiba lenmang nung mejajarji, Tsüngremi na jendoktsü aser na melena chuba ka asotsü ta ashi. Kodang ibaji shina yutsü, Saul kanga tsübua liasü, pai Davidji tsübu. Kechiba Sauli David tsübu? Kechiaser David nükrang Tsüngrem dak liasü. Saka Saul nükrangbo pa dak aser alima dak liasü. Alima shisatsü, pa shisatsü, pa taka tait, pa chuba menden nungjang pai pa tenük agütsü. Iba kaket azüngdang, iba otsü, Saul aser David na otsü azüngdang asenoki ana angatettsü. Mezüngbuba nung, Tsüngrem dak shirnoki melilir, temenen tanela aitsü aser iba jagi asenok timtemdaktsütsü. Kechiaser Saul ya Tsüngremi ashiba manga, Tsüngrem dak meranglok, saka pa dak, pa shisatsü dak rangloker pa liyonga aonung, temenen tanela pa daki ai ta shia lir. Iba pa Saul jagi David tepsettsü bushi. Adianutem, Saulba shiba asen temangba yagi masü, saka koba temenen tanela Saul daki ai, iba jagi David tepsettsü bushi. Asenokbo Christian taküm ka, Christian yimsü nung melaba ama, laishiba nung ozüng agüja aliba ama, Tsüngremi ashiba ama asenoki inyaker. Saka asen shisatsü, asen mulungjang kong lir. David ama asenok Tsüngrem dak rangloker alir asüng, Saul ama pei shisatsü, pei metetba nung asenok taküm rangloker alir. Kechiba Sauli David sübu? Kechiaser David Tsüngrem den jaja. Aser Tsüngrem den jajaba nübu ka ta asenoki iba otsü nungji asenoki angutsü. Yangi Davidi Goliath ajurudang, Goliath dang ya, Goliathi Davidji ngur atala menüja shi. Na shiba, ni azü ta bilemer na? Koda ser na ajoka mechi ka amer kü dangi arur, ta Goliathi ashi. Idangji Davidi Goliath dang langzü. Na ket nungjung kar, nok kar, ne kar, saka ni Tsüngrem tenüng nung aru, aser Tsüngrem tenüng nung pai Goliath akok. Kodang pai Goliathji akok, Philistine nungertem pai kokba ajanga koktet, pa tanur ka nang saka Israel nungertemi pa tushi, pa nem tenüngsang agütsü. Aser kodang Sauli ibaji angashi, Saul mulungjang nung nükmerem mulungjang ait, aser pai ano talidang Davidji mereprang nü aser tepsettsü merang. Iba mapang palur yangi asenok tanü laishiba ana nung yang azüng asünung verse ji züngra bangla, Adulam lungki nung yir Davidji atsüka liasü, Saul ma. Idakji atsüka lidang pa kinungertem, tebu kidang kimangertem, aser yangi alibaji, timtemertem, sentsütsü alirtem, aser temulung mechi alirtem, parnok 400 shi pa dangi sentep ta shia lir. Aser parnoki pa dang, na onok madak chubar sang ta ashi. Item nisungtem kechiba David dangi sentep, parnok teimla ka liasü, nükjidong ka liasü. Davidibo Tsüngremi ashiba angar, pa mulungjang Tsüngrem dak lir, pa nükrang Tsüngrem dak lir, anungji paibo ochi nung anitsü. Kechiba ochi, kechiba tamang lemtet. Yangi asenoki timtemer ta shia lir. Timtemer koba asenok temang nung shiranga tim atemba ibaba ya masü, saka ibaba words amshibaba ji aisünung asenoki meaning angutsü, aser yangi First Samuel, Mezüng Samuel nung amshiba nükjidong, amshiba yim ibaba timtemer amshimji. Asenok shi azü nung kümoketer mesüra shiranga tim atemba masü. Saka aseni jangraba minyakba tim atemba. Jiner, jemner, mejemtetba, mechitetba tim atemba. Lokti kibong tia repranger, kibong tajungba kümner aja, lokti tajungba asütsüla aja, tim atemba, timtemba ibaba tsütsü nung Ibaba ya amshiba zülua lir. Anungji, timtemer ta sürabangla, shirangchi koa timtemer temang nung majirtem aruba masü, saka shirnok, ni majunga ja, ni melenshitsüla ja, ozü kibong majunga ja, ozü kibong melenshitsüla ja, lokti majunga ja, melenshitsü koba parnok asoshi timtema liasü, item nüburtemji aru. Sentsütsürtema aru ta shia lir. Sentsütsüba ya, debtor iba ya, o ana asem ka lir, aser iba Hebrew o yangi amshibaji, sentsütsübaji, asenok sentsü, sen, sentsü atsüba ya masü, saka yangi ashibaji, oji nasha, Hebrew o agi nasha ta amshia lir. Aser ibabaji, lokti dak sentsü atsüba, kibong dak sentsü atsüba nasha. Ni kü taküm yamai malitsüba sür nung dang, yi majemtsüba sür nung dang ajemer ja. Salimoko majitsüba sür nung dang ni ajira ja. Yamaibo meinyaktsüba, ni yamaibo malitsüba sür nung dang alira ja. Sentsütsür taküm ka ama nai ne sasa bilemba. Ni kibong nung kü kinungpo dang yamai masütsüba sür nung, kü kinungtsü dang ni yamai masütsüba sür nung, kü kibong nung ni kütsü o kübu na dang iba mai ya mashitsüba, yamaiba mai malitsüba sür nung dang ni aliba sentsütsüba. Lokti majung angur, lokti majung aja corruption ajak nung lir. Ya majung, ya majung, ani senzük maka. Idakji asen nükjidong ka lir, aser ibaba dakji asenoka sentsütsür ka lir ta. Ibaba sentsütsüba telokji parnok arua liasü. Aser tasembuba telokji yangi temulung mechi alirtem. Shirnok kechi nung temulung mechi liasü? Israel nungertem shirnok Saul yimsüsüba nung temulung mechi, temulung mesü liasü, itemji aru. Aser parnok arur David dang, nabo Tsüngrem den lirji, Tsüngremi ne den jembirji, Tsüngremi na len anirji, onoki na chuba kümdaktsütsü, onok ne sülen anidaktsü, anungji na onok madak chuba sang, aser onok len aniang ta parnoki ashi. Adianutem, asenok ne kisüng dang saka, nisung ishika dang saka, Tsüngrem asen den lirabangla, asen nükrang Tsüngrem dak lirabangla, nisung merijang agi asenok tsübutsü, nisung merijanga asenoki koktettsü, kechiaser Tsüngrem asen den lir, Davidi ashiba ama. Iba Davidi Goliath dang langzüba iba o, Tsüngrem tenüng nung ni aru, ni Tsüngrem tenüng nung alitsü ta ashiba ama, pa iba nükrang nungji jaja. Nisungtem pa dangi sentep, nisungtemi pa dak teimla lir ta ajitet. Adianutem, arogoi, tanü lokti, ne dak, asenok dak yimlar. Christian tajung ka ama, paibo, laibo, parnokibo inyaktettsüogo, litettsüogo ta parnoki imlar. Asen taküm tanü kechi tashi ka nung lia arur, ken bilemdangdi. Par 400 shi jagibo David dak temulung alem, saka David asoshibo ibabaji challenge ka asü. Adianutem, asenoki asen temenen takümtem yutsür, alima dak ranglokbatem yutsür, Tsüngrem dak rangloker, asen Khrista nükrangser oner, saka aiben asenoki, ni ano tamakok alu nungbo, ano tanaben ni oar ijisa ajem nungbo, majitsüji aji nungbo, ni Christian taküm tajung ka ama melitet nungbo, asenoki temulung asen sasa dang melemteter. Sakasa, tanü Tsüngremi aser arogoi lokti asenok dak temulung alemer Christian tajung kaka, parnokibo koktettsü, parnokibo Tsüngrem dak rangloker jajatettsü ta asenok dak repranger. Aser tao nung yangi kuina ka mena lir, kuina kati ibaji ni yokang ta asenoki shitettsü. Tanü ano tanabenbuba azünger jagi Philippi kaket 3 nung jagi, 3 nungi züngogo. Philippi kaket nungji David dak amangba Christian ka taküm koma alitsü ibaba tuyuba yangi Philippi kaket nung arur Pauli, nenok kotak senso ka ama jajang ta yangi shia lir. Kotaker senso ka ama jajang mano, ne taküm koma liyonga aru, nai kotaker senso ka ama litet asüng melitet. Paul ya Yuda nunger ka, Pharisi ka liasü, Khrista dak amangertem tepseter ka asü. Aser Pharisi nungertemji reprangdangra bangla, pei ajungdang, ni ajak meteta lir, ni ajak shia lir, shingaia kü dang kecha teshi ta asüba. Ni ajungtsü aja, ni kasasa litettsü aja, otettsü asa, pei dak temulung lemer aliba nüburtem. Saka parnoki na, Laishiba nung ashiba, ozüngtem, Tsüngremi ozüng agütsüba ajak benshi, sentepitet yao, tekülem ka külem, sacrifice agütsü, parnok ya religious nisungtem asü. Adianutem asenoka Pharisi nungertem ama kuina ka lir. Sentepibo teti aor, tao nunga yangi asenoka ajak sentepa sentep kidang mena lir. Teti sarasademer, teti Laishiba azünger, Tsüngremi mulungba ama inyaker, saka asen mulungjang kong lir. Idangji Pauli yangi zülubaji, Christian ka asütsü atema, sentepi aoba, lai azüngba, ozüng kechi shia lir item inyakba jagi teperiba mekümdaktsür ta ashi. Aser yangi ashibaji, asenok Christian ka taküm ka akümtsü, chichiba Christian taküm ka akümtsü atema, asenoki Khrista lenmang nung jajatsüla. Khrista Yisu Khrista mesüka liang ta Pauli yangi Philistia nunger dang ashiba o asenoki tao nung lai azünger nungi angashiogo. Aser pai ashibaji, asenoki sentepi aoba, lai azüngba, sarasademba, hallelujah, hallelujah ta aliba takümji Christian taküm ka, tajung ka ta asenoki bilemer. Saka Pauli ashibaji, Tsüngrem mesükba nung, aser ne temulungjang ne shisatsü nung koma alir ibabaji tongtibang ta ashi. Aser pa yangi ashibaji, asenok taküm yimya süba aliba life reality nung asen taküm koma alir ibaji reprangang. Nai koma jajar kümdanga jajang aser reprangang ta ashiba asenoki angutsü. Nisung aika, Christian tajung, teti sentepi aor sarasademertem, saka temulungjang nungbo memerük, o nung, onü o agi, asen o agi, nisungtem irudaktsüba, mepeladaktsüba, asen yimya, liba liru majung aika nang lirogo. Anungji yangi Philistine kaket nung Pauli ashibaji, na ozüng benshibaji dang masü, saka ne yimya liba liru ken ajidangang ta ashiba yangi lir. Na kong lir, na kechi lir, nai kechi inyaker, kechi jembir, aji ken arok aroka bilemdangang aser aji melenshiang ta ashiba yangi zülua angutsü. Shirnoki Tsüngrem dak jajar parnok temoatsü takokba asütsü. Kotak yimli par asütsü. Kechiaser asenok kotaker senso ka aser iba amaji jajatsü Pauli asenok ajar. Saka shirnok Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem dak nükrang meyui alir, yangi tapu 30 nung ashiba amaji, kechiyong Khrista kangki tsükchirtem ama aikati jajar. Kangkiji tsükchir kümdaktsür, kangkiji tesülen yutsür, kangki lenmang nungji masü, asen shisatsü, asen bilemba lenmang nung jajartem, tatembang nung ayatai asütsü ta shiba yangi shia angutsü. 19 nungji yangi yamai shia lir. Tatem nung parnok samatsü, parnoki pei tepok parnok Tsüngrem lir. Parnok tepok parnok Tsüngrem lir. Aser yangi tepok ka amshibabaji, asenoki ya Greek nunger yimli mapang nung züluba Greek philosophy, parnok teachings ya asenoki züngra bangla aser laishiba shisashirtemji züngra bangla, akidang aseni bilemba, aseni jembiba inyakba ya tekolak aser temulungjang anaji ta jembi. Saka parnoki ashibaji, tekolak, temulungjang aser asen temang nung poknüng kuinaka lir, ajak ya related sa lir. Mozü kar ajidangbo asenoki angutsü, item ya chira na anenetsü, na saktsütsü, right? Side effect alir. Iba amaji, asen temang nung, asen tepok nung, problem ka lira bangla, timtem ka lira bangla, iba jagi asen mulungjang, asen shisatsü nung kongshir, aser asenok normal nisung ka ama asenoki meliteter. Aser parnoki ashibaji, ne mulungjang nung kechi bilemer, shinga ya memetetba, na aser Tsüngremi dang metetba, na inner thoughts, ibabaji ne Tsüngrem masü. Aser parnok yagi sa ano ashir, asenok tepok dak ya ano emotions, tepela, tejashi, timtem, ibaba metetbatem emotions ji tepok nung ya lir ta asü. Na emotions jagi na taküm, ne taküm kaji len aniradaktsür asü. Mesüra bangla shinga ya memetet, kübutsü memetettsü, kübubai memetettsü, kütsü kübunati memetettsü, tangari memetettsü. Nai meteta, ne sasa, ne inner thoughts nung na kechi lir, aser kechi koma liyonga aor. Pauli ashir, nenoki, nenok tepokji Tsüngrem kümdakja lir ma? Ta tembang nung, tembangtsüogo, aya tayasütsüogo, ta yangi Pauli ashir. Aser parnok olubaji, parnok maksü nung lir. Tanü iba tensa ka nung lir, asenok ajak tena lir dakji. Pei dang oluba, pei dang jungnüba, pei atema dang bilemba. Ni ya meteta lir ja, shia lir ja. Konang nüngsang dang bushiba, takok dang bushiba, tajungtiba dang senüba putu ka asenok, aser asenok ka ita iba jagi kongshia lir, asenok ya aji ta bilemer aser iba amaji alir. Yagi ashir, nai na sasa na dang olura, na dang olua bilemra, na olutsü dang bilemra bangla, kenü maksü asenok dangi arutsü. Aser yangi, alima oset indang bilemertem. Shirnok Tsüngrem dak merangloker, parnoki alima Tsüngrem takang. Alima takang, alima oset takang, parnoki tenük yoker. Aser aji atangji, aji shidakdang. Tanü asenoki, asen tenük, asen focus ji Tsüngrem dak masü, alima rongsen, alima shisatsü, asen taküm jenjang tia takang asenoki repranger nung. Asenokia paji ang Tsüngrem kümdaktsü nung. Asen mulungjang inner thoughts nung kechi lir, asenoki kechi bilemer, kechi tasar, iba nungji ang asenoki alir nung, Tsüngremi mulungba nung malir nung. Asenok nükrang atianutem kong lir. Taküm küm liyong arudang asenoki kechi koda liyong aru. Ni ano Mezüng Samuel 22 dang jai ken aor. Kodang Saul aser par nütsüngtemi David tepsettsü bushi, pa nütsüng kümtet pai tetsü o tebu na anir wor Moab nung, Moab chuba dang, Nenoki ketsü koba na yuang no ta yutsü. Kechiba, kechiaser David nükrang Tsüngrem dak liasü. Pa tebu, pa lineage, iba Moab denji liasü. Asenoki Yisu Khrista asoba lineage ji reprangdangra bangla, Ruth ya Moab tsür ka asü, aser Jesse lineage nungji laji arur, aser Yisu Khrista asoba ni küm ana tejaklen asenok arogo nunga Christmas ka nung ibaba ya jembiogo, Mati tapu 1 nungji züngyonga lura bangla, Davidi Tsüngrem mamatok, pa nükrang, pa tera nung yanga parnoki jaja. Adianutem, asenok nisung dangji, lula tsügo, timatem tsügo, asenok tamakok aruba mapang ka arutsü. Idangji asenoki jenokdak kong jenoker. Asen shisatsü, asen liba liru, asen temulungjang nung kechi lir, aseni bilemba ama inyaka lira asüng, Tsüngrem dak Davidi tetsü o tebu na par lineage jenokdaktsüba ama asenoki jenoker. Anungji tanü nung yagi ibaba lai ana yagi shinübaji, tejatetba nüburtem ya lenmang aya ao. Tanü Christian taküm ka ama aiben asenoki lenmang aya aor asüba amaji jaja yonga arudaki. Taküm küma koma liyonga arogo aiben tamakok aludaktsüogo asenoki. Tamakok nung asenoki jajaogo. Asenoki alimang chuba Tsüngrem kümdaktsür. Asen shisatsü, asen akok ashiba metetba, konang nungjiang temulung lemer asenok lia aruasü. Saka asenoki Christian tajung ka ama yangi shinübaji, nenokbo kodaker sensoago, kodaker senso kaka ama jajang mano ta yangi Pauli ajungshi. Anungji Paul o ajanga ni tao nung yangi tesentepertem danga, asenok Christian kaka, kodaker senso kakago, asenbo asüng nungi kondai shika dang lir 2024 arutsü, iba küm yabo Khrista dak rangloker, Khrista asen nükrangji Khrista dak yur, kodaker senso ka ama jajadi ni ta iba o ajanga yongzüker, Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Khrista asen nükrang ta asüba onok nung ajemdaker, asen lenir ajanga Tsüngrem o tulu kanga dang junga angateta rateta ashinung kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm Tsüngremer wadang asoshi maneni moajangma. Maneni asenok telok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken number 178, hymn number 178, küm tasen ka tenzüktar. Ken number 178, küm tasen ka tenzüktar, lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Küm tasen ka tenzüktar, Oba iba küm ya, na tenzükba mapa nung, ne den jajadakjang. Teren nung akaba küm, nüngsang periba küm, na onok tena temba küm ka südakjangma. Ne yimli bilemdakji tamaka tetba küm, ne sentsü wangshi tulu kübok tepela nung, ne temeim tekong metalokba küm ka, tesünep tepela Asenok den taonung pianist Miss Tao Jimen lai piano ajanga asenok lokti külemi yartep nung kanga dang pelar. Tsüngremi la taküm ano maneni dang moajang. Ni asüng agitsü program zünga metetdaktsüdi. 1:24 anepdang, Kümsen Kenden Mapang Choir, sentong lenir Mrs. Anungla Waling, onük jembir Dr. Teka Waling, pianist Mr. Temselong, Kümsen Sangru, Putusen Matsüng, aser Imjung Lensa Sanglir. Tulu ken, Kibur Tsüngremi iba küm tasen. Langzütepa azüngtsü, sarasademtsü Dr. T. Jamidi Longkumer, temeja ken Youth Ministry in charge, Office Bearers, lokti sarasadem Pastor, tenlaba mapang Pastor, temeja ken tebur ola in charge Mr. T.I. Seja Aier aser Mr. Wati Aier, lai azüngtsü Miss Yongmenya Nahom, 1:07 nungi 9 tashi, Mr. Moaren April 12, 1 nungi 3 tashi, onük Khrista asen nükrang, telok ken, Ni aniang O Yihova, tatem sarasadem telok ta yamaji, asüngnep asenok sentong yamaji alitsü. Taonung asenoki iba sentong renema aruba ajak tembang aru nung, külemi lokti sarasadem mapang ka agidi. Ni asenok sarasadem nung bilemtettsü asoshi, onük kar yamai lemsatepner. Asen sanükeri tang ashiba ama taküm küm asenok arogo nung funeral 144 tashi agiba indang osang asenok nem metetdaktsüogo. Asenok ajaki angashia aser ajangshia aruba ama taküm kümsa timba ama do asenok arogo nung asüba agi menepa kibongtem aina kanga dang liasü. Aser ano iba den külemi kanga dang tebenji mapang nung iba lima nungi toktsür aruba nüburtem aika dang accident ajanga mesüra bangla ajungben atalokba lendong ajanga mesüra bangla dengue tashidak agi COVID-19 dang no mapang nung asüba dang nungibo taküm dengue agi asübang timba amai asenok ajaki ajangshia arogo. Anungji asenoki taonung külemi sangküm küm 2024 kümjibo iba ama lendong ajungben lendong agi asenok kibong shinga nunga memeneptsü asoshi asenoki Tsüngrem dang arishi mishia sarasademtsü. Tanabuba nung taküm küm sa ano alima ajunga len asen kiyonger Manipur state nungi shirklen ano alima balala nung raraba osang asenoki angashiogo. Asenok yamai jangartema pelatepa Tsüngrem kidang Tsüngrem külemaka, nüburtem aika tanurtem aser tetsür tanurtem aser kecha tai maketba nüburtem jenti kanga dang tepezük tia nung aliba asenoki TV balala social media ajanga angur aser angashir. Anungji sangküm kümbo item raratem anenba küm ka südakjang ta asenoki Tsüngrem dang ibaji ashidi. Iba dang külemi ano asenok koba program ananga lir, iba program tajungtiba nung temtettsü asoshi Tsüngrem dang ibaji taoji mishitsü, aser tao nung asenoki koba sentong renema aru, item ajak tajungtiba nung tembanga tang tashi lenani nung Tsüngrem nem item ajak asoshi tenüngsang agüja asenok ajak külemi sarasademer iba sentong temdi, külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na temeim taoji asoshi oba onoki ne nung asanger, oba nai onok kanga dang meimer kümzüker aser oba nai onok kanga dang Kibuba taküm Tsüngrem, iba telongjem nai onok nem moatsüba asoshi ne nung asanger. Kibur Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema ataba ama, Taonung iba sentong tajungtiba nung nai onok lenani nung Kibur Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ozü lenir ajanga ne o tulu bener külen Oba onok pei kidang senshidang, na mesenshiba Tanelai onok nisung shia madak tenang ni ta. Anang alima mapangtem ajak Kibuba ne ka nung nungloktsü, na nungi maneni ano tir lineba asüngdanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibuba ne meyongsang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta